Tuzing caan ah hin hmunkhat te ah i ruahṭi ding ka rak i thimmi hi Salm fungkhatnak caang khat in caang thum tiang kha ka rak rel lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Cun pakhat in ka van rel ṭhan lai i Isaiah dal 40 caang 30 le caang khatnak khan ka rak rel lai. Isaiah dal dal 40 caang 30 le caang khatnak kha ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Tuzing caan ah hin kei zong Pathian nih damnak a ka pek i thawngṭha chim kho dingin caanṭha caan sunglawi ka hmuh khawh ve caah hin damnak a ka petu, caan a ka petu Pathian cungah kaa lawm. Ka rianṭuan hawi an dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzing caan ah a rak i pum khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duhmi a si. Kan chap pastor nih a thanh bantukin keimah zong umkal ding ka si caah caan zeimawzat chung Khrihfabu chung ka cawl ka canghnak ah nu le pa hna, u le nau hna nih nang ka dawt i hitiang dirhmun hitiang rian ka ṭuan khawhnak hi a si i nang ka dawtnak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta le van langhter ta ka duhmi a si. Hmailei ka lamthluan zongah nan thlacamnak tein ka bawm zungzal ko rih u ti kha van chim ta ka duhmi a si. I tuzing caan ah hin Salm fungkhatnak hi biapi deuh tein thazaang van la hna u sih law ti hi ka van i thimmi cu a si. Bulletin tlangtar ah khan Bawipa bochannak ti kha si i tuzing caan ah hin van peh ka duhmi cu ka hei chim duh deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa aa bochanmi cu an tar kho lo. Bawipa ai bochanmi cu an no peng. Bawipa ai bochanmi cu an i dawh peng ti kha ka tuzing caan ah hin van chim deuh ka duhmi kha a si. I no peng cu um kho hnga maw? Dawh peng zong cu um kho hnga maw ti awk kha ti kha ruah awk a um. Asinatein kan Baibal ca chungah fiang tein a kan chim kho a kan chimhmi cu a tar kho lomi aa dawh pengmi kha an um ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I phundang i kan chim a si ahcun kan nunnak ah hin minung vialte hi ahopaoh hi no peng a duhmi le dawh a duhmi cu kan si ko lai. I tuzing ah hin nang hi no peng na duh maw? I dawh peng na duh maw tiin pakhat cio hi in hal hna u sih law ah ka duh ko tiah kan ti dih ko lai ti hi ka zumh. I no hi kan rak duh tuk. Cun i dawh zong hi kan rak duh tuk. Le cucu kan duh ve awk zong kha a si ko minung kan si ca mu no peng i dawh peng thazaang ṭhawn peng cu kan duhmi kha a si awk kha a si ko. I a liam ciami kum nga hrawng ah hin sala a kum cu ka van chingchiah lo le Kan Khrihfabu chungah kum 70 kan pa le laksawng peknak ti kha kan tuah lengmang. I kha tuah tikah khan hika hin kan cha pastor nih hin kha ka nau le ṭha tein cazin kha tuah u cun ṭha tein cazin kha check u law mi hna kan hrelh sual hna la ralring tein tuah u ti kha an hei kan chimh tawn. I minung hi hiti so ah hin a no ngaimi a lo ko nate a kum a rak cang ziar mi hna khi kan rak um ve. A kum a cang ko natin hiti zoh ah hin a rak no. a nomi pungsan a lomi hna khi kan rak um ve. Cucaah cun kan a palh sual la ti kha kan phang tuk le kanmah cang te cun kan pa le kum 70 a tlingmi hna hi laksawng pek kan hrelh sual hna la. Hrelh sual timi kha cu khi zei kan ti la, thinlung ah khin a nuamh deuh lo caah khan kan si khawh chung tein ralring tein tuah kha kan i zuam ve. A zeimaw cu a khi cu a tling ko la kan hei timi zong kha an um. A zeimaw cu a kan palh sual hnga maw, a tling hna tling deuh lo sual hnga maw, a luan hna luan sual hnga maw ti khan te chia deuh ding kan ti la cu phone kha kan chawnh tawn hna. I siavan nih hin cun a theih ko la. Kan pa le chung zongah hin nan si kho men, tukum i kan pa le a rak kaimi cu an no tuk rih le a liam cia kum nga cu an si lo cu mu. Kan pa le chung zong nan si kho men, tang i a ṭhumi kan pa le chung zong hin nan si kho men. A min langhter cu ṭha lo. I phone kha kan hei chawnh i ka pa kum 70 na tling maw, tling lo hme kha, zeitin hme si hnga te khan kan ti i ka tling dengmang ti, ka tling dengmang ti le aw sareng kan hei ti. A kum vui kha hung chuak la, ah nih kha a tling dengmang mi si le hei chawn tuah hnik u si kan ti. Kan chawnh ṭhan, ka tling dengmang ti ṭhan, ka tling dengmang a van ti ṭhan tikah khan aw ka lung chungah ka ruahmi cu minung hi kan pa le zong hi aw kum 70 van tlin hi an rak ngaih lah tuk ve ko la hi teh, tar hi an ṭih tuk ve ko la hi teh ti khi ka thinlung chungah khan a um ngaingai. Kum 70 van tlin hnu kum 80 lei hna van luan ah khan cun khi upat pi zong khi an van duh ṭhan khawh men mi khi si. Asinain van no pah hrawnghrang i kum 70 hna kan si cang ti i van chim khi an van in harh pah ngai ve mi khi a si. I ka thinlung chung a ummi cu kan pa le zong hi tar an rak ṭih tuk ve ko hi teh, tar hi cu an rak duh hrim lo hi teh ti khi ka thinlung chungah khin a um ngaingai. I kan pa le lawng hi nan sa ve lo, kan nu le lawng zong khi nan sa hlei lo. Tar a ṭihmi le upat a ṭihmi hi mino zong ah hin kan rak um ṭhiamṭhiam ve ko. Mino zong hi zei kan ti la, kum 30 tiang hrawng khi cu kan kum chim khi kan har tuk lo cu. Ma cu 28 hrawng, 30 hrawng ka si tiah khin cun panh ngai te khin kan hei chim khawh ko. Asinain kum 30 le kum nga kan van luan cang hnu khin cun kan kum chim khi kan huam sasai ti lo. A kan hal hmanh ah khin khi kan thin hung pah cang. A cu kum hal cu hei ti bantuk hrawng hrang khin mu. I kan hawinu pakhat hi a um ve cu, no ai cu tuk, no a duh tuk. I kum 30 le kum thum a sinak hi kum thum hrawng si. Makha a kum a kaitar duh bak lo. Mi dang si ah khan kum zei thlen a si an ti ah khan kum 30 le kum thum a ti peng. I mino zong nih hin no peng hi kan rak duh. Cun i dawh peng hi kan rak duh. I cucu a sa kho maw ti ahcun taksa sinak cu a sa kho fawn lo. Kan kum a can deuh ahcun kan tar thluahmah ding kha a si ko. Kan kum a van tar thluahmah ahcun kan mui zong kha a van rawh thluahmah ding kha a si ko. I kan na dawhnak hnga ding caah, kan no chin lengmang khawhnak hnga ding caah tiah hi chet tiah ei le din zong kha kan ei cu mu. Nu pawl hrimhrim cu kan i dawh khawhnak hnga ding caah tiin a phunphun in kan i ṭamh. I a donghnak ah khan cun kan kum a can ah khan cun takhan a va dih ko. Sihmanhsehlaw Baibal ah hika hin a hnah tiva kam ah a khomi thingkung bantuk, a hnah a uai bal lomi bantuk an si tiah a ti. Cun Salm 103 ah khan cucaah ka nunnak cu thil ṭha in na khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk in ka ṭhawng a ti. Ka no peng a ti. Cun atu Isaiah ka van relmi zongah khan mupi bantuk an ṭhawng, thazaang an la, an tlik tikah an ba lo a ti. I cucu tuzing caan ah hin kan no peng khawh nakhnga, kan i dawh peng khawh nakhnga ding ca hin Baibal ah hin a phi a um ko ti hi van in sawm hna ka duhmi a si. I Salm fungkhatnak kan rel tikah hin Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat a ti. I kan i lawmh khawhnak hnga ding caah kan nunnak chungah lawmhnak in kan nun a khah khawhnak hnga ding caah le kan i lawmh peng khawhnak hnga ding caah a cung i a van ṭialmi te kha kan tuah dingmi kha a van kan chimhmi hna kan i lawmh pengnak ding aa lawm pengmi nun i an nunning te kha a van langhtermi kha a si. I miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu ti a ti tikah hin hi Salm fungkhatnak hi kan fale tete zong baihat in kan chiahter hna kanmah zong nih kan a baihat ngaingaimi khi a si. I ka rel ah hin ka thinlung chungah a ummi cu miṭhalo hna, Pathian a nihsawhmi hna, misual hna a ti tikah khin ka thinlung mithlam i ka hei ruahmi cu khi veilei rumro khi ka ruat. I veilei ka hei ti khan cun nan hei theihthiam ko lai i khi bantuk lawng khi ka mitthlam ah ka thinlung mitthlam ah khin a cuang. I Pathian a thei lomi minung lawng khi ka nunnak ah khin ka thinlung ah khin a um tawn. Asinatein tuzing caan ah hin hi Baibal ca ka van rel tikah hin keimah tein thazaang ka thinlung chungah a van ra ṭhan ngaingaimi cu zeidah a si ti si ahcun miṭhalo hna, misual mi hna, Pathian a nihsawhmi hna timi khi Pathian a hngal lomi, Pathian a thei lomi khi cu a thei lomi an si. Asinatein ka thinlung chungah ummi cu miṭhalo hna, misual hna, Pathian a nihsawhmi hna a timi hi kanmah zumtu mi chung zongah hin kan tam tuk ko lo hlah maw ti hi ka thinlung chungah ummi si. Miṭhalo hna kan ti tikah khin khi midang pi khi kan hei cuanh tawn. Asinatein zumtu ai ti i Pathian mi fa ai timi hna zumtu mi hna kan nunnak ah hin tampi a um ve ko ti hi ka nunnak chungah hin a lang ngaingaimi si. I Mathai caang 20 le caang thumnak dal 13 chung kha va rel hmanh u. Pathian bia ai tlaih bakmi phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nunnak Jesuh Khrih nih a soiselmi hna ralrin a pekmi hna nun kha nihin zumtu mi hna kan nunnak ah hin tampi a um kho vemi a si. I miṭhalo hna khuakhannak ai tel lo i timi hi Salm fungkhatnak hi Salm cauk hi fung 40 le fung khat tiang sarua dah ka ti siapek nih hin hrilhfiah a kan ṭial piak i mah ahcun a Hebrew umtuning i a hei chim duhmi cu a ti miṭhalo hna khuakhannak ah khin an i timhtuahmi an ruahnak pekmi an thil ti ning ah khin a vai tal lomi khi tiah a chim duhmi a si. A Hebrew umkal ning a bia umkal ning ah cun khilei khi a hei sawh duhmi a si. Miṭhalo mi hna nih khua an khanmi, miṭhalo mi hna nih an i timhtuahmi chung i va ṭhut ve lo, an ruahnak pekmi chung zong i vai tal ve lo kha a biapi tukmi kha a si. Cun Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi, i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi timi cu zumtu mi hna kan nunnak ah hin atu ah hin zumtu kan i ti cio cio ko hi aw. Zumtu kan i ti cio cio ko na tein Pathian min ningcang lo in hmanh i kan nunnak a hmangmi tampi zumtu ah hin kan um ve. I Mathai 23 dal 33nak kan rel tikah hin Jesuh Khrih nih Farasi mi le phungbia cawnpiaktu hna a soisel tik hna ah ralrin a pek tik hna ah hin nihin ni ah hin zumtu aa timi kan nih mizapi cu kan si la lo Pathian duhnak a tuahmi zumtu zong tampi an um ko lai a tuah kho lomi zumtu zong kha tampi um khawh ve a si. Hi chungah hin miṭhalo hna chungah hin aa tal khomi kan si ve. misual mi hna chung zongah hin kan nunnak hi ai tel khomi a si ve. Kan thinlung put ning, kan khuaruah ning, kan hmur kan ka in kan chimmi, kan tuahsernak te hna khi zei kan ti la miṭhalo bu chungah ai termi zumtu kan rak si ve lo ding hi a biapi taktakmi kha a si. I kha bantuk mi hna pawngah khan a ṭhu lomi kha thluachuakmi an si a ti. I mi ṭhatlonak kong kan chim huam tukmi te hna si ko lo maw? Mi ṭhatlonak kong kan chim huam tukmi te hna cun kanmah duhnak kha duhnak ngan bik ah chia in thil kha zei kan ti la kanmah duhnak lei holh rumro i mar a hmangmi hei ti bantuk pawl mu kha bantuk kan nunnak chungah a ummi ruahnak ṭhalo vialte kha kan nunnak ah hin kan umter lo ding hi a rak biapi tuk. Cucaah cun miṭhalo hna bu chungah a ti tikah khin keimah i ka mitthlam ka hei suaimi khi Pathian a hngal lomi a zum lomi lawng ka rak ruahmi kha a rak si lo. Kanmah zumtu ai timi chung zong hin kan nunnak ah hin a rak um khomi kha a si tikah a si khawh ahcun kha bantuk chung khan kan i hrial, kan i pheo deuh, kan komh deuh hna lo ding kha a biapi taktakmi si. I hei chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun mi thangchiatnak kong a chimmi pawngah na um a si ahcun mi thangchiatnak kong na chim deuh ve ko lai. Lih bia a lih biachim a hmangmi pawng i na um si ahcun naa ruah lo ning pi hna lih hna in na kal kho ve menmi kha a si. Cucaah cun kan pawng i a ummi kan hawi kan kom zumtu hawikom dawt vialte kan nunnak hi kan pawng kan kam i ummi kanmah he aa pehtlaimi sining nunnak khuaruahning chimning nunning khi ṭha tein zoh i ah hihi cu ka caah hin a ṭha deuh ruai la lo tiah kan ruah si ahcun ṭha khi vei tein kan hrial hna ah khan a ṭha deuhmi kha a si. Cucaah cun hika a tangah a van relmi cu an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si a ti. Kan i lawmhnak hi cu Bawipa nawlbia lawnglawng hi a si. I lunglawmhnak kan timi nih hin minung kan nunnak hi atu ka van chimmi no peng dawh peng ka timi kha kan lung ai lawmh ahcun kan minung sinak kan pumsa kan taksa zong hi a no deuh hrimhrim ko. I cucaah cun lawmh peng lunglawmhnak hi kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi kha a si ve. A lung ai lawmmi cu mi zeidah an si ti si ahcun Bawipa nawlbia kha chunzan in a ruat i ai nunpimi kha an si. I Lunglawmh hi i lawmh peng khawh awk cu a har ngaingaimi kha a si. Minung kan si caah a caancaan ah harsatnak le lungretheihnak te hna kan ton tikah hin kan ngaih a chiat caan, kan lungre a theih caan zong khi tampi um ko lai. I sihmanhsehlaw Pathian bia in kan nunnak kan van i hrimh ṭhan a si ahcun kha kan ngaihchiatnak kan lungretheihnak vialte kha dawh Bawipa bia nih a van kan teipiak. Bawipa bia nih a van kan teipiak tikah cun kan nunnak chungah khan lunglawmhnak kha a khat ṭhan. I phungthluk bia chungah khin phungthluk bia dal 17 caang 20 le caang hnihnak ah lungthin lawmh hi si ṭha a si. Sihmanhsehlaw thinlung ngaihchia nih ruh kha a roter a ti. Lungthin lawmh hi si ṭha a si a ti. Kan thinlung ai lawmh tikah cun si ṭha vialte kan dinmi nak hin hi lunglawmhnak nih hin kan pum caah khan tampi rian a ṭuan ve. I lungthin ngaihchiatu nih hin cun kan ruh tu kha a roter e a ti. I Kawl holh i phungthluk ma si saihṭhawng ku cen timi khi lungretheihnak a tam tuk le tuarmi a tam tuk ahcun hitihin kan tam ko rua tiah kan rak ruah lio zongah kan pumsa kha a rak zor thluahmah i khi bantuk khi a si. I lunglawmhter lunglawmhter hi kan nunnak ah hin a biapi tuk. Cucu kan no pengnak kan i dawh pengnak ding caah si ṭha bik a si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I devotion hi zung kan kainak ah hin zing fate nikhat ni in niruk ni tiang zung kan kai ah hin zing fate devotion hi kan tuah tawn. I devotion kan tuahnak nih hin kannih staff pawl zong hi tampi kan nunnak ah rian a ṭuanmi hi a um i cucu keimah zong nih hin tampi tette khan ding ka ngei. Devotion kan tuahnak, thla kan camnak, Bible kan relnak nih hin kan nunnak hi tampi a rak kan remh i thazaang a rak kan pek i kan nunnak ah hin lawmhnak a um ti hi fiang tein ka hmuh khawhmi a si. I a caan caan ahcun kan lungre a theih caan tampi um, kan ngaihchiat caan tampi um, kan ing a puan i kan thin a hun caan zong a um ve. I inn i ka van i thawh ah hin lungtluang lo nawn in lungnuam lo nawn i ka van i thawh zong ah hin Bible zung kan van phak i devotion kan van thok i hlate kan van sak, Bible kan van rel ah khin a caan caan ahcun Pathian nih khin hlah maw ka nunnak ah bia a van ka ruah ṭhan ti tluk khin ka nunnak hin ka teh khawhmi si. Aw, ziah hiti khua ka ruahmi hi a hmaan ṭung lo, hla ka sakmi ah hiti hin pei si hi, Bible ka relmi ah pei Pathian bia nih hitihin a ka ti hi timi kha ka nunnak ah a thar in thazaang ka van la ṭhan tawn i ka ngaihchiatmi zei kan ti la, ka lung ai lawmh lomi ka thinhunnak vialte zong kha khi lawmhnak in a van um ṭhan. Cucaah cun Salm i atu kan van rel an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si a timi hi a si tuk hringhran hi te. Pathian bia lawng hi kan i lawmhnak tling hi a rak si ko ti kha hmuh khawhmi kha a si. I a pahnihnak ah hin van langhter ka duhmi cu Pathian thluachuah a rel zia kan thiam hi a biapi taktakmi si. Pathian thluachuah a rel zia kan thiam lo a si ahcun minung hi harsatnak lungretheihnak tampi kan ton caah tuar khawh lo a fawite, cun duhfah hakkauhnak chung zongah luh a fawite mi kha a si. I Pathian thluachuah a rel zia a thiammi hna hi an i lawm peng. Aa lawm pengmi khi annih khi ngaihchiatnak an tong hnga lo maw, harnak an tong hnga lo maw, thinhunnak zong an tong hnga lo maw, van ti awk khi a um. Asinain kha vialte kha an ton dih ve ko natein Pathian thluachuah a rel zia an thiam tikah cun kha vialte kha an tei khawh ti kha kan hmuh khawhmi a si. I keimah nunnak ṭheo in tette van khang ko ning law, kum thong hnih pahlei khat lio ah khan ruahlo piin kan Khrihfabu quarter kan umnak kan inn kha kan um lo kar ah khan a kaang. A kaang i kan ngaih a chia. Ka pa zong kha a rak ṭap ve. Ka pa nih a timi cu ka thlen ti dor khat hmanh a tlak lo i ka sak keimah nih ka sak lomi hi kanmah kutcung i Khrihfabu thil hiti a simi hi cu ka nunnak nih a celh lo tiah ka pa kha rak ṭap ve. I kan um lo kal a si tikah zei thil hmanh kha chuah awk ṭha lo, kan thilri vialte vialte ka hei ti tikah cun kan neih chun kha makha kha a kaang dih, kan hrukmi lawng kha tang. I minung kan si ve caah innchungkhar caah kan nunnak ding caah khi a harhmi tete kan zalhmi le thil tampi thil kha a hei um ve tikah cun taksa sinak ruah ah khin cun kan ngaih khi a chia taktak, kan lung zong khi a dong. Zeitin hme khua kan sak la, zeitin hme kan nunning si la tiah tampi Khrihfabu sinah hmaikhah lonak le ngaihchiatnak zong tampi kan ngei. Cun kanmah pumpak hmailei innchungkhar hmailei khua kan saknak ding caah zeitindah kan nun la timi kha ka ruah tikah khan ka lungre kha thei tuk. Ka ruahmi cu ka ngaih lomi lawng te kha ka ruat ko. Zeitinthla ka neih khawh lai, kan ti khawh ti la timi lawng kha ka ruah tikah cun ka nun re kaa thei tuk. Zan zongah kaa hngilh lo. Chun zongah khi zei kan ti la rawl zong ka ei kho lo. Bantuk khin zei tik hin dak ka nunnak hi ka sivang. I mah ahcun thla ka cam. Zeitin khua kan sak lai ti hi Bawipa ka thei lo. Cucacun nangmah kut ah kan nunnak hi kan pek. Nangmah nih lam kan hruai ko ti kha Pathian sinah thla ka cam. I mah ahcun ka it ka it le khua ka hei ruat ko. Le keimah ka hei ruah ning ahcun Pathian sinah thla ka cam i Pathian nih hin ka ca ka hrangah ka duhmi hi a theih la le a ka pek te ko la ti khi kaa ruah chih thla ka cam tikah khan mu. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah a van rami cu zeithil si ti si ahcun atu ah khin na ngeih lomi nak na ngeih ciami thil khi van ruat ta hmanh. Atu i na hmaika i a ummi thil kha van rel tuah. Makha nangmah tein na tuah khawhmi, na, na ti khawhmi, nai cawk khawhmi sama. Keimah thluachuah lawng te sakha ti kha ka thinlung chung bak ah a ra ko. I mah ahcun kan inn a van kangh i taklawng i kan um lio ah khan Khrihfabu nih zeitluk in dah na kan dawt timi kha dawh Pathian thluachuah a rel ka rel tikah khan ka rak philh cu. Facang tun hnih hi khuacaan a ṭhat lio atu hi cu khuacaan a chia le ralrin ah tiah facang hi tun khat tun hnih aa chia khomi nih tun li tun nga zong i chiah kha a si ko lai. I kan khuacaan a ṭhat lio hna khan cun facang hi kan nih hna le bang cu kan ei chom bak thlakhat ah tun khat kan za le thlakhat tun khat in kan cawk. I kan inn a van kangh i taklawng i kan um lio ah khan facang hi tun tunli mah thawng van theih cangka bak in zeitin thla an nun ne lai zeitin thla khua an sak ne lai tiah facang hi tunli sia raldun hi siatun te nih hin tun hnih an van put. A dang a van puhmi kha khi mileng hna kan van neih ca khan ka van thei lo. Thilpuan kan rawl kan einak ding ca kheng le bel hasi habras a tling dih innchung khorkhar i kan hman dingmi pakhat hmanh a bau lo. Makha vialte kha rel ka philh ko. Cu hnu zong i kan nunnak i Pathian nih thluachuah a ka pekmi kha ka philh ka ngaih lomi law te kha ka ruat ko cucu ka duh ve kha kha ka duh ve cucun sa ve ning law ta bantuk kha ka nunnak kha zei kan ti la Pathian thluachuah rel kha philh riangmang in ka duhmi tu kha usa ka rak pek tikah cun ka nunnak kha zeitindah a rak um ti si ahcun ka nun re kha a rak thei tuk i aw a sareng hi teh kha vialte ka mitthlam ah a hung cuang zei angki zun khat hi zun khat hei lawng bak i khua a sami nikhat hmanh na hnih hmanh rau lo ah kan inn chung khur ah tling tein a kan petu kha Bawipa pei si cu ti kha ka thinlung chungah a van um ṭhan. Kan inn chung khurkhar i kan ngeihmi dar keu tiang in ka van rel tikah hin ka rel kho cawk lo. Cu tluk bak cun Bawipa thluachuah a tam. I cu ahcun ka nunnak ah a ra ṭhanmi cu aw ka palh tuk hi teh. Pathian nih thluachuah a ka pek komi hi pei keimah duhnak hi keimah hakkauhnak lawng hi hmai ka rak setter sual i Pathian thluachuah a rel zia ka rak thiam lo hi ka philh sual hi ti kha ka nunnak chungah a van um tikah cun Pathian sinah thla ka cam ṭhan. Thluachuahnak ka pekmi vialte cungah kaa lawm tuk. A rel zia ka thiam lomi cung tu ah hin ka ngaithiam hram ko tiah Pathian sinah thla ka cam ṭhan. I hei langhter ka duhmi cu Pathian thluachuah a rel zia kan thiam lo ahcun kan naih ko bu zongah hin kan duh chin lengmang la. Motor kan motor kan neih ahcun pahnih deuh neih zong kan duh ko la. Inn a ngei rih lomi kan si ahcun inn ngeih hna kan duh ko la. Thil ṭha hna aa tuah kho lomi kan si ahcun thil ṭha tuah hna kha kan duh ko la. Sihmanhsehlaw kan sining cung te ah khan Bawipa thluachuah rel zia thiam kha a rak biapi tuk. Cucu lawmhnak kha a si. Lawmhnak taktak timi ah khin lungsi hnangam tein um thiam khi lawmhnak taktak nun a ngeimi cu an si a ti. Cucaah cun Pathian thluachuah a rel zia kan thiam a si ahcun kan nunnak hi aa lawm peng ko la. Meh lo te kan ei zongah Bawipa damnak na ka pek caah kaa lawm kan ti khawh rih ko la. Khi lawmhnak chim ding Bawipa sinah lawmhnak chim ding khi a rel zia kan thiam ahcun a tam tuk. Bawipa sinah hin i lawmh lo awk hi a rak ṭha lo. Cucaah cun Pathian thluachuah a rel zia kan thiam ahcun kan i lawm lai, kan nun hna a ngam lai. Kan nun hna a ngam tikah cun kan i lawmh tikah cun kan taksa si zongah kan thlarau si zongah lawmhnak in a khat lai i atu i no peng No peng i dawh peng ka timi kha kha Pathian aa bochanmi hna nun ah khan hmuh khawhmi kha a si. I dawhnak dawhnak kan timi zong hi i dawh peng hika Peter cakuat dal thum caang thum in caang nganak ah hin kan hmuh khawhmi cu a tar kho lomi dawhnak a ti. A tar kho lomi dawhnak cu zeidah sang hnga ti khi ka ruat. Cun Salm 103 i ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk in ka ṭhawng tiah a ti tikah khan mupi hi zeitindah a no peng khawh hnga ti khi ka ruat. Saram phunkhat a si ve ko i cucu no peng cu zeitin hme a si khawh hnga ti khi ka ruat ngaingai. I siapeng nih phung a kan chimhmi ah khan fiang tein mupi a sining kong kha a van langhter tikah khan kei zong tampi khi ka fiang ve. I harnak Mupi a no pengnak cu a van upat tikah a tin te hna a van tlongh an tin te hna an thlongh an hmul te hna kha an thlongh i tisa no kha tin thar te hna hmul thar te hna kha an van corhter i an no pengnak si ti kha a kan chimh. I no pengnak ding caah hin kan zumtu mi hna kan nunnak ah hin fahnak zong hi kan ton caan hi tampi a um ve ko lai. I cu fahnak chung cun tei khawhnak nun kan rak neih kha a biapi taktakmi a si. I pastor kan si caah ngaihchiatnak in a si zongah lunglawmhnak in a si zongah kan kal kan um hi a um pah ngai i khua hiti i kan hmuh kan tonmi cu zeidah si ti si ahcun Zumhnak a darmi kan ti hnga maw? Zumhnak a darmi, zumhnak a ṭhawngmi nun hi hiti kan a zoh bak ah hin kan a thei tuk. Ngaihchiatnak kan ton le lawmhnak kan rak ton ah hin kan, kan rak i hngal ngai. I voikhat cu mithi inn ah kan kal. Mithi inn ah kan kal i annih kha tlawmpal te zumhnak lei ah a thazaang a der deuhmi kha an si ve ṭheo lai tiah ka hei ruah. An tuar ning le an mitthli tlak ning le an umtuning kan hmuh tikah khan kan zoh ah hin kan ri thei tuk ah zeitin hme kan hnemh hna hnga. Zeiti kan ti hna khin daw an thinlung hi a nem deuh hnga le a tuar zia hi an thiam deuh hnga ti khi kan thinlung chungah khin a ra ngaingai. Hiti zoh ah hin lungre bak hi a thei. Khi hna khi a ngam kho lo. I cu bantuk i zumhnak a dermi zong cu kan rak um ve. Cun zumtu cheukhat cu harnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak maw sungzatlaknak kan ton zongah hin khi a tuar zia thiam te i punghman te i aa lawm pengmi zumtu khi kan rak um ve. Harnak a tonmi kha a nunnak ah retheih a rak i pe kho, a rak i pe lo. Bawipa tu kha a rak i bochan ti kha a nunnak ah a langh tikah khan zeitluk i ah hi cu zeithlah a lawh te hnga, hi tluk fahnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak a tonmi ah hin a nunnak nih a celh te hnga maw ti i kan van ruahmi zong khi zaangdam tein a van ruah tikah cun hiti a hmutu kanmah lila kha thazaang kan la tuk. Aw hi pei zumtu nun a si hi kanmah cio zong hiti hin pei ngaihchiatnak kan ton ah maw lunglawmhnak kan ton ah maw sunghzatlaknak kan ton ah maw hi nun hi pei zumtu nun diktak hi a si hi thazaang kan lak ding pei a si hi ti khi keimah le keimah khi thazaang ka pe. I cucaah cun zumhnak a darmi kan ti hnga maw zumhnak a dar deuhmi cu kan tonmi thil ah khin a tuar zia kan thiam lo a in zia kan thiam tawn lo i kan nunnak hi sivang khin a um tawn. Cucaah cun zeipaoh hi Pathian bochannak in tuar zia in thiam khi kan nunnak hi hman hi a biapi taktakmi si. Cu i kan nunnak kan hman thiam a si ahcun thluachuah a rel zia kan thiam a si ahcun kan nunnak hi lawmh lonak kha kaltak in lawmhnak chungah kan nunnak hi a um ko lai ti hi va chim ka duhmi si. Salm 103 zong khi David siangpahrang pa nih a ṭialmi a si. A nunnak chungah harnak a tonmi kha a hramthok kha van rel hmanh u law thihnak chung le zawtfahnak chungin thong chungin khi a harnak vialte kha a chimmi cu a chim dih hnu cun ka nunnak kha thil ṭha in a khahter. Cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng a timi hi Pathian thluachuah a rel zia a thiam caah pei hitihin a no pengnak ka ṭhawng peng a tinak a si ko hi ti khi ka nunnak ah khin thazaang ka la ngaingai. I dawhnak ka van timi Peter cakuat pathumnak dal thum caang thumnak zongah khan a tar kho lomi a ti. Lenglei ṭamhnak nan samphir te hna, nan thil nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah khan a um awk a si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil kha a si a ti. A tar kho lomi dawhnak. Dawh cu kan duh tuk hna le atu le bang ahcun nu pawl hna le bang cu kan i ṭamh moihmi hi a tam tuk i lenglei ṭamhnak hi ka soisel si lo. Dawh kha khi a ṭhami kha a si ko. Kan duh zong kha a ṭhami kha a si ko. Kanmah le kan si khawh tawk ding, kan ti khawh tawk tein kan i ṭamh ko lai, kan i tuah ko lai. Sihmanhsehlaw cu kan i tuahmi cu hika hin Isaiah dal thum cang 16nak chungah hin Jerusalem nu pawl Pathian nih ralrin a peknak hna kha kan hmuh khawhmi a si. I cucu zeidah si ti si ahcun an thil an thuam te hna ah khan an rak i pholhlaw tuk. Mi hmai an kal te hna in mi nih rak kan hngal hna seh tiin an ke fengbo zawn ah khin khi a ringmi tete khi an i thlaih ti si. I kan kal ah hin mi nih hong kan hngal hna seh tiin an kar khi bi tete in an kar i kha an na thlaihmi te kha an rinter a ti. Cucaah cun nan thil nan thuam hi nan a phorhlawt ding a si lo tiah ralrin a peknak hna kha kan hmuh khawhmi a si. I kan ngeihmi kan thil thuam cung le kan sinak cungah hin kan i dawhnak kha a um lo ti kha Baibal nih a langhtermi cu si. Nan i dawhnak cu nan chungmaru tu ah khan a um awk a si a ti. Cu kan chungmaru i a ummi dawhnak cu nemnak le daihnak kha a si ti kha hika Peter cakuat dal thum caang thum in caang nga tiang kan van rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun tuzing caan ah hin a no pengmi zumtu, ai dawh pengmi zumtu, a tar kho lomi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah cun Bawipa kan a bochannak le cun Pathian bia kha chunzan in a ruat i Bawipa bia ah ai lawm pengmi kan si ahcun a tar kho lomi, ai dawh pengmi zumtu kan si ko lai. I Naomi nih hla a sakmi ah khan Jesuh kaa ṭamhnak timi te khi biafang te khi a hmanmi um. I ka ngaih ka cu acu hlabia cu Jesuh ka ṭamhnak tipi cu hei ti bantuk phun khin keimah le keimah khi ka hei ruat. E ka ruah deuhdeuh tikah hin a rak hmaan tuk. Jesuh Khrih hi kan i dawhnak cu si ko. Jesuh Khrih kan chung i a nun a si ahcun khi lenglei i kan i dawhnak nak hin chunglei i a rak kan sersiamtu nih a kan pekmi dawhnak hi a lang deuhmi dawhnak a si ti kha dawhnak taktak a tar kho lomi dawhnak cu a si ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Tuzing caan ah hin a tar kho lomi no peng kan duhmi le dawh peng kan duhmi te kha Pathian bia hi chunzan a ruatmi miṭhalo hna pawngah a ṭhu huam lomi Pathian kong a ruat i ai lawm pengmi zumtu si hna usih. Pathian thluachuah a rel zia a thiammi zumtu si hna usih ti hi tuzing caan ah thazaang pek ka duhmi a si. Kan zapi te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.